Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine dans l'émission Koz pou nou, l'émission qui fait parler les artistes de La Réunion. Et pour m'accompagner ce soir, ici même à Bassin Labou, au chant des coqs et des oies, mi néna Julie avec moi. Koman i lé, Julie ? Bonsoir. Ça va bien ? Ben, écoute, ça va, oui, ça va bien, merci. Et toi, ça va ? Ça va, ça va, ça. T'es un petit carreau aujourd'hui ? Oui, avec des petits pois plutôt. Les petits pois, pardon, les petits carreaux. Les petits carreaux, c'est la nappe qui est de l'autre côté là-bas. Tout à fait. Hein, parce que tu connais la nappe rouge avec des petits carreaux ? Ah, bien sûr, c'est la nappe du pique-nique par excellence, hein. Ah, voilà, voilà. C'est ça. Et voilà. Et les pique-niques ici, on est presque tous les jours en pique-nique. Tout à fait. Voilà. Mais aujourd'hui, ça porte chance d'avoir une petite robe à petits pois. Ah bon ? Les petits pois, ça porte chance, ça porte bonheur, donc voilà. Lé bon, d'abord. Ouais. Alors, dis-moi, Julie, ou koné kisa nou néna ce soir avec nous ? Ben oui, ce soir, nous avons deux invités, hein, d'exception, comme il a toujours l'habitude de dire. Donc, ils nous viennent de Saint-Leu. Oui. Et Quartier Trois Lettres. Quartier Trois Lettres. Oui, Quartier Trois Lettres. Pourquoi ? Ouais. Eh ben, L, E, U, oui, mais elle a compris, mais d'accord. Non, parce que le slogan de Saint-Leu, c'est Quartier Trois Lettres. D'accord, ok. Ouais. Comme le Port, ça même, par exemple, par exemple. Mais le maire de Saint-Paul nous fait un petit coucou, oui, coucou aussi au maire à Olivier Hoarau qui m'a dit que c'est plus d'actualité maintenant, ça même, hein. D'accord. Donc, mais Saint-Leu, par contre, c'est encore Quartier Trois Lettres. Voilà, tout à fait. Voilà. Et on a le plaisir ce soir d'avoir avec nous un groupe, hein. Tout à fait. Le groupe tourne autour d'un monsieur. Oui. Le monsieur s'appelle Dany. Dany M. Dany M, et qu'on a le plaisir d'avoir avec nous. Koman i lé, Dany ? La mèm, bonsoir tout le monde. Ça va, hein ? Bonsoir La Réunion. Et là, voilà, voilà. Dany, ou pa ni tousèl ce soir avec nous ici même, Bassin Labou, parce que nou néna aussi avec nous Julie. On a Julia. Julia. Bonsoir, Julia. Voilà, voilà. Bonsoir Jean-Claude, bonsoir Julie. Bonsoir Julia. Julie et Julia, parce que Julia, ou la di amoin talèr, ou lavé in bo prénom, ou non ? Oui, en général, je m'appelle Samantha, mais mon prénom de scène, c'est Julia. Julia. Voilà. Bon choix. Voilà, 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 voilà. Ça sonne bien. Ça sonne bien, ça sonne bien. Et Dany, Dany M. Dany M. Akoz le M la ? Dany M, parce que le M, c'est pas mon nom de famille, alors. Melon. Ah bon ? D'accord. Il faut pas dire ou quoi ? Il faut pas dire ou bien il faut dire ? Faut dire, pa grav. Ah, ben, dis anou. Dis anou. Bah ouais, c'est Dany Melon. Melon, voilà, hein, d'accord. Et Dany, ou lé in shantèr de séga ? Moin, shantèr séga depuis en 98. Depuis en 98. Avec pas mal de morceaux k'ou la fé depuis 98. Le premier morceau, èske ou souvien ankor de ce premier morceau k'ou la fé la ? Si, le premier morceau, mi souvien, dans mon premier album, c'est Koman na fé. Le titre de l'album, alors. Ouais, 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 ouais. Koman na fé, é apré, na d'ot tit ankor dsi. Ouais, ouais. Mé apré, ensuite, ma fé dé son a koté, alor, d'ot son avèk dé klip. Ouais. É, anfin, kan la mizik la ni koman, alor, ouais, ouais. Julie, kan li parl de son la, ou koné sé koi lé son, hein ? C'est de la musique. C'est la musique, bien sûr. Ah ouais, non, mé li lé trè jeune, ouais. Mais tu sais, c'est un petit terme jeune, tout à fait. Ah, c'est un terme jeune, sa, kan li di li fé in son la, Dany, hein ? Ouais, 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 parske dan tan lontan, kan navé kèlkin a in sèrtin az ki di li la fé in morso, hein, ah, ou di ou la fé in son. Ma fé in son. Ou fé in son, hein ? Ma fé in son pou, konm la, banna i di, koman i di fé in son, mé ma fé in son. Ou fé in son. Mé la, an se moman, ma fé in nouvo son, in duo avèk Julia, é i apèl Nou rèv anou. Nou rèv anou. Mé sa, sé la fèt, talèr nou ékout. Talèr nou ékout sa, talèr nou ékout sa, hein. Nou parl in pé sa talèr, alor. Voilà, voilà, voilà. Mé di amoin, koman ou la arivé dan la mizik, ou ? Ben, moin, la mizik, ma komansé par CES Musique. CES Musique. Ouais, ouais. Ah, attends, attends, attends. Dany, nou parl d'in tan ke lé jenn de 20 ans peuvent pas connaître parce que Julie, ou la pa dû connaître CES Musique. Comment ? CES Musique. Non, j'ai pas connu. Et Julia, ou la pa dû connaître CES Musique aussi. Non, pas du tout. Hein, et alors, CES Musique, là, hein, Dany, explique à nous, c'était quoi ? Ben, CES Musique, c'est un parcours. Té aprann anou fé la mizik. Voilà. Ouais. É ou té péyé pou fé la mizik. Ouais, té péyé. Un petit peu comme il y a le RSA, par exemple, actuellement, ou té péyé, machin. D'accord. Donc, c'était des mécènes, par exemple, qui té, Non, c'était les des gens, un organisme, hein, qui te paie pour pouvoir chanter, pour pouvoir, En fin de compte, té fé sa avèk le Conseil Général. Le Conseil Général qui disait que, au lieu de rien faire, é si ou lé artiste, hein, eh ben, nou pèy aou tous les mois, tous les mois, ou néna in salèr pou pouvoir fé de la mizik. Tout à fait. Hein, malheureusement, il n'existe plus. Il n'existe plus, en ce moment, il n'existe plus. Il n'existe plus. Mé apré, navé dé profésèr osi pou aprann anou zoué. Ah ouais. Voilà. Avèk Christian Battisto, Max Laurette, Christian Battisto qui était avec moi la semaine dernière parce que nou la reçu de lui la médaille départementale du mérite. Ou la vu, hein, Christian Battisto. Oui, félicitations. Ah, félicitations, moin bien Christian. Mé zot dé. Nou dé, alé, é son madam osi, parske son madam osi la gagné. Oui, félicitations. Et donc, Christian, tout ça, c'est les gens k'ou la kotoiyé. Ouais, ouais, kotoiyé. Sé banna la aprann anou pou fé la mizik, alor. Ah ouais. Avèk Patrick PAC osi, avèk dot ankor, ma fine oubli in pé. Ouais, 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 ouais. Mé sa la lans anou in pé dan la mizik, alor. Hein, hein, ouais. Sé la ma débité dan la mizik. Ouais. É la, dan sèt périod-la, ou té fé koman, la ? Ou té intèrprèt oubien sinon ou lavé out bann prop kréasion, ou té kré de la mizik konmsa ? Ben la, an se moman, koman ma komansé, ben, ma fé in pé lo kèr, koris, konm di banna. Hein. Ben, ma aprann fé in pé koris dan dot group, alor. Ouais, ouais. Mé apré, ma komans ti a ti fé mon prop moiyin. Konpozision. Mon konpozision par moin mèm, ouais, dépi an 2013. Ouais. É la promièr konpozision k'ou la fé ? La promièr, sé Ma Princesse. Ma Princesse. Mi rapèl sa, hein, oui, mi rapèl parske ou la ni shanté sa. Bah. É Julie, nou parl la d'in tan, anfin. Que je ne connaissais pas, en effet. Si, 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 pardon. Mé, anfin, mi dizé a Dany talèr ke mi koné Dany dopi in dizèn d'ané. Dizèn d'ané, ouais, ouais. Hein, parske sété in dé promié morso k'ou lé vni fé isi a Kanal Austral. Ouais. Mi parl. Non, le studio lété ankor anba. Ah, le studio lété o bor de la mèr, sété a Chambonne. A Chambonne, de lot koté. Ouais, ouais. Mé lé kan mèm asé lontan, hein. Oui, sa fé lontan. Sa fé in dizèn d'ané prèsk, hein. Ouais, ouais, ouais. Ma Princesse, hein, sété le promié morso, sa, hein. Promié morso, ouais. Konm koi, k'ou voi, hein, 10 an pli tar, li revien ankor voir anou, hein. Et on revient, exactement. C'est super. Et c'est toujours dans le registre du séga, ou la toujours... Ouais, séga mèm, toujours dan le séga. Toujours dans le séga, hein. Fé in ti pé le zouk osi, mé mi èm bien le séga. D'accord. É mi rès in pé dan le séga an se moman, la. Ouais, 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 ouais. Voilà. Alor, kan ou parl de séga, la, hein, i fé pans amoin kékshoz, Julie, parske la, mi koz avèk ou, la, hein, mi lès Dany in ti pé lot koté laba, hein, parske, ouais, Dany, la, sé in marmay ki la fé séga, mé li la pa oublié son nasion, li la pa oublié son patrimoine, Tout à fait. li la pa oublié sé zorizine, Oui. li la pa oublié ousa li vien. Oui. Hein, parske zordi, la, hein, li sa fé anou dan in ti instan, la, in morso ki parl du maloya, é pli présizéman kékshoz ke ou koné bien, parske ou lé dan le métié, de la liberté. Out métié aou, sé listoir. Oui, et donc on commémore cet événement qui est important pour nous les Réunionnais. Le 20 décembre. C'est le 20 décembre. Voilà, hein, 20 décembre, voilà, ouais. Fête de la Libération, 1848. É ou, le 20 décembre, la, ou la fé in morso dsi. Ouais, ma fé in ti morso, 20 décembre. Anfin, kan le morso la ni koman, tout d'in kou, mèm pa pran bonpé de tan, in semèn. Hein. In semèn, nou la fé le morso é mi di, sa, sé parske le 20 décembre i ariv, oubien sinon sé parske... Non, parske le 20 décembre i ariv, mi di, poukoi pa fé in ti morso pou le 20 décembre in kou. Hein, hein, dakor. An séga, alor, mé an séga, an séga, parske, Julie, sé pa parske sé le 20 décembre ke la mèt ali tout de suite an maloya, hein. Pas forcément, voilà. La mèt ali an séga. An séga, bien sûr. Dan le séga, i parl le maloya. Parl le maloya. Voilà. Ou itiliz le séga pou parl du maloya. Du maloya, ouais. Hein, ou fé sak i apèl in eufémisme. Ouais. Un euphémisme. Ouais. Parske ou itiliz le séga pou parl du maloya. Du maloya. Oui, pourquoi pas. Oui. Sé ou le prof de fransé isi, pa moin. Bah oui, si ou di. Ouais, sé sa. Ou na rézon, mé sa pa kontredir ou la. Ouais, ouais, ouais. Mé Dany la fé sa. Bah ouais, ma fé. Dany. Bon, Dany, sak mi fé la, hein, sé ke nou lès ali shant in ti kou le morso, hein. Oui. É na Julia osi ki va akonpagn ali dan le kèr, Julia, sé sa ? Oui, sé bien sa. Hein ? Sé sa, hein. Apré, nou va revenir koz in ti pé avèk Julia dan la dezièm parti. Oui. Dakor ? Dakor. Lé bon ? Alé, bon. É nou sera pa tousèl parske nou nora Christian osi ki sera la pou akonpagn anou. Christian qui sera là pour accompagner à la guitare. À la guitare. Voilà. Dakor, moin, ma pran la bas, hein. Alé, bon, ok. Dakor, hein. Apré, ou va dir amoin in ti pé kosa ou koz dan se morso-la du 20 décembre. Lé bon ? Ah, dakor, ok. Lé parti ? Lé bon. Alé, Julie, dakor, lé parti ? C'est parti. Richard, laba, fine kal tout laba, la réji. Lé bon ? Dakor. Alé, sé parti. Aswar nou sa shant maloya, 20 désanm fine arivé, fèt ka fine komansé. Aswar lanbians sa lé gayar, nou sa shant maloya, bann zansèt. Aswar lanbians sa lé gayar, nou zoué maloya pou nout zansèt. Gramoun Sélo, gramoun Baba, gramoun Firmin té zoué maloya. Gramoun Sélo, gramoun Firmin, gramoun Baba té shant maloya. Maloya, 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 maloya. Aswar Aswar nou sa shant maloya, 20 désanm fine arivé, fèt ka fine komansé. Aswar nou sa shant maloya, pou nout zansèt, pou nout kiltir. Aswar nou sa kraz maloya, ziska gran matin, nou sa shant maloya. Gramoun Sélou, gramoun Firmin, gramoun Baba, dé shant maloya. Gramoun Sélou, gramoun Firmin, gramoun Baba, té zoué maloya, maloya, maloya. 20 désanm, maloya, maloya. Fèt kaf, maloya. Pou nout zansèt, shant maloya, maloya. La fèt kaf, maloya. Gramoun Sélou, gramoun Baba, gramoun Firmin, té zoué maloya. Gramoun Sélou, gramoun Baba, gramoun Firmin, té shant maloya, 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 maloya. Lèsklavaz, libèr anou, libèr nout shèn. Lèsklavaz la fini, libèr anou, libèr nout shèn. 20 désanm, koup la shèn la, maloya, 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 maloya. 20 désanm, la fèt kaf. Mèrsi. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, Julie, avèk Dany ki la rozoinn anou, mé pa ke Dany, puiske osi Julia la rozoinn anou. Tout à fait. Voilà. Donc, bah oui, et Julia, du coup, ou interprète, ah non, nou lé pa ankor sur le séga, la, nou lé ankor avèk le morso du 20 désanm, la. Ben oui, nou vien fé le morso du 20 désanm. Mé atann, le 20 désanm, sé in séga, Julie, ou na rézon. Oui, mé... Demann a Julia, tu vois. Oui, c'est un séga. C'est un séga, oui, mais tu as pas fait le duo avec David à ce moment-là. Si, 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 si. La fé in pé le kèr. In pé le kèr, in ti pé le kèr. D'accord. Voilà, voilà. Ou la mèt le kèr. Voilà. Ou la mis le cœur et voilà. Mais du coup, Julia, ben, j'aimerais te poser la question, est-ce que ça fait longtemps que toi, tu es dans la chanson ? Alors, pour répondre à ta question, non, je débute tout juste dans la musique. D'accord. Et je suis très contente. Oui, et c'est pour ça qu'on a voulu faire le choix de chanter en duo, hein, avec Dany. Exactement. Puisque tu m'as dit que tu voulais pas pour l'instant te lancer en solo. Voilà. Hein, d'abord tester un petit peu le duo et puis après voir comment ça se passe pour des projets futurs. Exactement. Je me sens plus à l'aise en duo pour ce moment. D'accord. Mais plus tard, oui, j'aimerais bien me lancer en duo. Ouais, mé alor, Julia, kan èske in moman doné ou sa lash la kord ? Je sais pas, surprise, surprise. Dany lash la kord. C'est un feeling, on va dire, c'est au feeling. C'est... Ça dépendra de tout, hein. Ça dépendra. Ouais, bien sûr. Dopi konbien de tan ou shant avèk Dany, la ? Ça fait 2 mois. 2 mois. Donc oui, comme tu dis, c'est récent. Non, mé atann, na lontan mi koné aou èk Dany, sétadir ke na lontan ou suiv la ke, hein, na lontan ou lé dèrièr Dany, na lontan zot i shant ansanm. Oui. Mé sof ke sé lé promièr foi ke ou mont sur sèn dirèkteman konmsa, mé na lontan zot i shant ansanm. Oui, mais avant, c'était le chœur, je reprenais le chœur, tout simplement. Mais là, c'était, je prends le couplet et le refrain. Voilà, voilà, voilà. An fin de kont, Julia la débuté in pé dan le karaoké, alor. Dan le karaoké. Èl la komans in pé andan la, mé apré, mi di, mé ékout in pé sa voi. Mi di, poukoi pa lans aèl dan la mizik, mé sé la, ma avi la voi té... Voilà. Sété bien, sété bien, mé la, ma lans aèl dan le tiyo, alor. Dakor. Voilà, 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 voilà. Julie, si ou vé bien, avèk Dany, avèk Julia, la, nou va parl in ti pé de la shanson de sèt semèn, la shanson du clip, hein, ki lé sorti dèrnièrman osi, é ki fé ke, é bin, Dany M é Julia lé la avèk nou. Sé sèt shanson-la ki apèl koman sa, Dany ? La dézièm shanson, Nou rèv anou. Nou rèv anou. Nou rèv anou. Alor, atann, atann, hein, atann, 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 Julia, sé koi se morso, Nou rèv anou, la ? Alors, c'est Dany qui a écrit totalement le complet de la chanson. Alors, c'est un ami de Dany. C'est comme ça la chanson est devenue, en fait. C'est Dany connaissait un ami à lui qui était amoureux d'une jeune fille, mais tellement qu'il était timide, il n'osait même pas l'aborder, mais lancer que des regards. Donc voilà, donc Dany a fait le geste d'en parler avec la fille et de dire que voilà, son cousin l'aimait. Et c'est comme ça qu'ils ont commencé à discuter ensemble et lancer leur relation. Dakor, alor, hein, kan ou di amoin konmsa, lans in regar la, Julie, hein, kan kèlkin, ou regard kèlkin ou la, ou koné pa koman fé, ou lé timid. Oui. Lontan, lontan, té bèz in zié, té klin in zié konmsa. Anfin, non, pa le gosh a le droit. É in ti sign de la tèt. Koman, Dany i koné sa, li, parske sa, dan son tan. Dany, lontan, té klin dé zié kan té gard in madam, anfin, in jenn fiy konmsa. Non, mais après, tu balances un petit peu la tête comme ça aussi, non, je crois, ouais. Non, sa bann Zindien dan film i fé sa, non ? Non, mais ici aussi, tu sais, c'est une technique, ça. Julia, ou gard film indien osi, ou non ? Oui, bien sûr. Banna osi i balans la tèt konmsa, non ? Julia, quand tu balances la tête comme ça, c'est pour dire oui, mais quand li fé un petit clin d'œil et li balance la tête envers la fille, c'est un signe de séduction et c'est pour dire tout simplement à la charmante jeune fille, tu me plais, veux-tu discuter ? Exactement, exactement. Alors, Julia, tu vois. Dan tan lontan, Dany i gingn konfirm amoin, parske nou dé, Dany na in sèrtin az isi. Ouais, Dany, lontan, koman té fé, té klin lé zié. Ouais, té bat in ti kou d'zié, konmsa, ouais, ouais, ouais. C'est le terme, bat un petit coup d'yeux, voilà. É la, i falé gardé si le momon oubien le papa té gard. Ah, si té pa loin dèrièr, hein, parske si té, waouh, ou tann bat in zié avèk son fiy la. Ou té gingn kozman. Té gingn kozman dirèk dèrièr. Ouais, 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 ouais. É donk, dan se morso-la, konm Julia la di, é bin, li té timid. Oui. Ba ouais, li té timid. Hein ? É donk, koman li la fé apré ? Bin, sé la ma gingn linspirasion de fé le morso. É Nou rèv anou. Oui. An fin de kont, é konm la di aou Julia, é apré la fiy de son koté, èl té oz pa osi di le garson ke li vé sort avèk le garson. Hein. Mé sé la apré, a fors, a fors, èl la parti kozé. Ouais. Mé sa, le shanson la débuté avèk koman, alor. Ouais, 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 ouais. An fin de kont, le duo lé, mi shant mèm ma parti. É Julia, zot, èl répèt la dézièm parti. Dakor, dakor. Pou la shanson. É se morso-la, donk, lé isi d'une histoire vraie. Ba ouais, d'une histoire vraie. Voilà. Hein, tout, konm i dizé dan bann film Bollywood, an dsou, kan li ékri, hein, toute ressemblance à des personnes existantes ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Tout à fait. Donk, lé pa vré dan se ka-la, parske la, la bien égzisté. Hein, Julia ? Mais après, tu sais, voilà. Mais après, comme dans certains films aussi, tu as des faits réels. Ah ouais. Voilà. Presque à la limite de l'autobiographie. De l'autobiographie. Oui. Oui, tout à fait. Exactement. Pourquoi pas ? Hein ? Voilà, voilà. Alors, Julia, se morso-la, kan Dany la arivé, la di konmsa, i fo sa shant se morso-la, zot dé. Koman ou la pran se morso-la ? Alors, j'étais un petit peu inquiète puisque comme j'ai jamais chanté vraiment sur scène, ben, je me disais comment j'allais faire. En plus, je suis une personne de très réservée, donc fallait mettre de côté. Fo pa dir timid ? Un petit peu timide, oui, bien sûr, timide aussi, j'avoue. Après, je dis, pourquoi pas, ça pourrait aussi m'aider à être moins réservée et moins timide. Alors, je me suis lancée, j'ai dit oui. Voilà. Ouais, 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 ouais. É Dany, té fasil de konvink Julia pou shanté avèk ou, dan se morso-la ? An fin de kont, in ti pé difisil, mé apré, a fors flaté, flaté, konm di banna, mé apré, la ni, èl la shanté, la komans shanté, bin, sé la le morso la débuté konmsa, alor. Voilà, voilà. É donk, zot la fé, sé ou la fé le tèks ? Ouais, sé moin mèm la ékri le tèks. Mé la mizik té fé par ki, sa ? Bin, la mizik, an fin de kont, mon kouzin la komans mèt in pé la gitar dsi. Oui. Mé apré, nou la parti anrozistré avèk Sanji, le studio Sanji. Zot la parti Saint-Joseph laba pou alé anrozistré. Saint-Joseph, ouais, avèk Sanji, ouais. Hein ? La, dakor, la, donk sa fé shemin, alor. Ah oui. Kwak, ou abit Saint-Leu, Julien, banna i abit Saint-Leu. Ils habitent à Saint-Leu, donc ça va. Ouais, donk Saint-Leu, sé pa le bout du monde, koi. Mais non. Bah ouais. Hein ? Voilà, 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 voilà. É donk, le morso la été anrozistré, klipé, ke nou va voir le klip a la fin de lémision. Tout à fait. Mé la, sak nou sa fé tout de suite, sé ke nou sa fé le live tout de suite. Oui. Hein ? Alors, ce morceau-là, nou sera toujours accompagné avec Christian à la guitare et moi, mi sera à la basse, hein. Attends, le morceau est quand même un petit peu compliqué parce qu'il faudrait dire à Sanji, la prochaine fois, bann morso konmsa, na pa k'in not dedan. Ouais. É i fo alé shèrsh lé not inn par inn, inn par inn, konmsa, la, hein. Bin, nou, nou na pa tro le tan, nou, gars, isi. Ouais, ouais, donk, nou konpran. Heureusement, Richard, qui est à la régie, là, a tout organisé pour nous. Bin ouais, donk, in ti kou d'min, alor. In ti kou d'min. Donk, du coup, le morso, la, a été fait. É Julie, si ou vé bien, Nou sa fé le morso ? Avec plaisir. Moi à la guitare basse, Christian à la guitare accompagnement, et Juliard avec ou au chant. D'accord ? Ouais, d'accord, ok, merci. Lé parti ? Ouais. Allez, c'est parti. Koné pa koman fo dir aou, tèlman ou lé zoli. Vé sort avèk ou, Kafrine mon shéri dou. Koné pa koman fo dir aou, tèlman ou lé zoli. Ton sourir i fé plane amoin. Koné pa koman fo dir aou, tèlman ou lé zoli. Ton sourir i anmèn amoin loin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé loin de moin. Ou lé loin de moin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé akoté de moin. Akoté moin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé loin de moin. Ou lé loin de moin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé akoté de moin. Akoté moin. É moin osi, koné pa koman fo dir aou, tèlman ou lé bo. Kaf shaman adoré. Moin lé tris, moin lé pansé. Dan mon léspri, pans aou osi. Moin lé tris, moin lé pansé. Dan mon léspri, pans aou osi. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé loin de moin. Ou lé loin de moin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé akoté de moin. Akoté moin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé loin de moin. Ou lé loin de moin. Wi, nou rèv anou la nui konmsi ou lé akoté de moin. Akoté moin. Doudou, shéri, wi, mi èm aou. Doudou, shéri, mon lamour lé avèk ou. Doudou, shéri, wi, mi èm aou. Shéri, doudou, mon lamour lé avèk ou. Doudou, shéri, wi, mi èm aou. Doudou, shéri, mon lamour lé avèk ou. Alors, Julia, donc on revient, hein, et, oui, Julia, moi, je me questionnais un petit peu sur cette chanson, Rèv anou. Oui. Mi té vé savoir, èske ou la partisipé à l'écriture de cette chanson ou est-ce que tu as eu ton mot à dire pour cette chanson ? Alors, non. Parce que comme je débute dans la chanson, oui, j'avais pas encore, comment dire, ce petit truc qui déclenche, qu'on a envie d'écrire, on a envie d'être inspiré par la chanson. Donc, j'ai laissé Dany tout gérer. D'accord, mais est-ce qu'on a des projets d'écriture, peut-être ? Peut-être plus tard, on sait jamais. Hein, voilà, mais j'essaie de m'inspirer quand même. Oui. Ouais. J'écoute toujours la musique, et puis voilà, j'essaye de m'inspirer, je m'écris quelques paroles sur une feuille, oui, et puis je me dis, ça viendra avec le temps. Voilà. Et puis voilà. Ou na dé brouyon konmsa, k'ou la trapé, ou la zété, mé apré ou la parti ramasé dan la poubèl ? J'en ai mis quelques-unes de côté, il faut avouer. Après, c'est vrai, il faut trouver le bon ton. Parce que vraiment, ça dépend le style. Si je voulais chanter sur un zouk, sur du séga, voilà. Je sais pas encore. Bon, ou akonpagn Dany dopi lontan, mé ou lé pli koi, pli séga, pli maloya, pli zouk, pli séga love, on va dire séga love. Séga love. Voilà. Séga love, hein. Séga love, hein. Parske bann morso zot i fé la, sé pli a la limit du séga piké, sa, non, Dany ? Oubien sé du love osi ? Mélanzé in ti pé, in ti pé love osi a l'intérieur. In ti pé love, piké an mèm tan, la. Ah. Lé dé, koi, in ti mélanz, in ti mélanz. Dakor, dakor, dakor. Néna zartis i fé sa, mi di, poukoi pa éséy in kou le love avèk le piké, non, pou i donn, alor. Bien sir. Dany, dopi le tan mi koné aou, dopi in dizèn d'ané, mi koné aou la, konbien d'album déza, la ? Bin, an fin de kont, ma fé in sèl album. In sèl album. Mé apré, mi néna sur YouTube a pé pré kat ou sink klip a pé pré. Voilà. Sé dé nouvo, alor, dé nouvo klip, alor. É konm diré, mi sa koz in pé konm bann jenn marmay la, moin la. Ah oui. I ral pa ou fé in ot, Sa, oui. I ral pa ou fé in ot album ? Bin ouais. Ça te plairait ? Ah, excuse-moi. Je préfère. Ça te... Cela te dirait ? Kosa nou, i di aou fé in ot album oubien pa ditou ? Si, i di amoin, pétèt, kouran 2021, poukoi pa, 2021, ouais, fé l'album a sink tit, nou voi si... Ouais, in EP, ouais, ouais, ouais. In album a sink tit, ou na de koi. Tu as de quoi. Mais Dany, moi, je voulais te poser aussi la question par rapport au confinement, puisqu'on n'a pas du tout parlé de ça, hein. Mais avec cette situation Covid et le confinement, est-ce que ça a été pour toi l'opportunité et un moment pour écrire tes paroles, pour penser à un nouvel album et même pour être inspiré ? Est-ce que ça a été un bon moment pour vous ? Si, in bon moman, le konfinman lété kékshoz dan moin, koman i vé dir sa, de nouvo pansé pou ékri de nouvo tèks. Ouais. Ou la profité du konfinman pou pouvoir pansé in ti pé. Parce que là, c'était un moment calme, où t'es chez vous, tranquille. Ouais, mé le morso Nou Rèv Anou, sé dan le konfinman. C'était dans le confinement. Ah, dakor, mé dan, oh, bon, dakor, dakor. É Julia, osi dan le konfinman, la rann aou in ti pé sèrvis pou shanté in ti pé. Pour faire le chœur. Oui, bien sûr, ça m'a donné du temps pour moi-même et pour apprendre à chanter, à travailler, et voilà. Ouais, ouais. Hein ? Ah, ben, sé super sa, alor. Konm koi ke le konfinman na osi du bon. Ça a eu du positif. Ouais, ouais, na rienk amoin i di, i èm pa le konfinman parske i gingn pa alé travay, i gingn pa alé travay, i gingn pa larzan. Ah, ok, arèt. Faktir pa la fin du moi. Il y avait du positif. Oui, mé i pèy tout zafèr, mé faktir pa la fin du moi. Oui. É sa i donn le gouvèrnman la pa asé pou pèy machin, sé mèm pa 20 % de sak i gingn. Mais tu sais, il faut essayer de voir le positif dans toutes les choses néfastes qui arrivent. Voilà, voilà. Mais en tout cas, la été bénéfique pour Dany, pour Julia, pour pouvoir... Tout à fait. Pour beaucoup, pour beaucoup d'artistes aussi, hein. D'accord, ouais. Le confinement, ça a été quand même une période où il y a eu de la réflexion, de l'innovation et une pensée pour un nouvel album, de la création. Donc voilà. Voilà, é zot na dé projé pou 2021, an espéran ke le Covid nou va trouv in vaksin, é pi apré, sera fini avèk sa, nou va rokomans a viv normalman. É donk, pétèt fèr in ti pé de sèn, fèr dé prestasion, alé shant in ti pé la kaz demoun, alé shant in ti pé dan lé batèm, lé promièr kominion, é tout sa. Si, nou nora dé projé pou 2021, konm di ou mèm, dan lé kominion, batèm, é poukoi pa lé grann sèn osi. Ah, poukoi pa. Poukoi pa. Lé grann sèn konm la fèt, alor. Voilà, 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 voilà. Mé apré, an 2021, in ti projé osi pou l'asosiasion Romario Pitera. Ah, justement. In ti asosiasion. Justement, parske, an fèt, Dany est président d'une association aussi, hein. Ah, oui. Alors, donc, ben, quelle est cette association et c'est dans quel but, Dany ? Association Éruption. Oui. An fin de kont, pou promouvoir la mizik rényonèz é la kiltir, alor, rényoné. C'est auprès des jeunes surtout que... Aux jeunes et puis moins jeunes et... D'accord. Ouais, tout âge. Tout âge, alor. D'accord. Dan l'asosiasion, nou fé kour de pèrkision, kour de shan é kour de gitar é kour de dans. Sa i spas ousa, sa ? A Sin-Leu mèm, a Sin-Leu. A Sin-Leu mèm. A l'étan Sin-Leu. Ah ouais, ouais. É koman i fé pou vnir dan sèt asosiasion ? Koman i fé pou konèt l'asosiasion ? Pou konèt l'asosiasion, fo alé, fo kontakt l'asosiasion. Mi donn in niméro talèr. Ah, donn in niméro tout de suite, donn pa talèr. Tout de suite, alor. Oui, oui. Ben, fo apèl le 06 92 94 98 29. Voilà. Zot i vé adèr azot avèk l'asosiasion. Ouais, ouais. Sé 12 éro pou l'ané é nora beaucoup d'activités, alor. É avèk 12 éro pou l'ané, ou pé aprann de la pèrkision, ou pé aprann la shanson. Tu peux apprendre du chant, de la danse. De la danse, ouais. Ben, c'est bien, c'est intéressant quand même, hein. Ah oui, c'est super. La, mi profit Kanal Austral pou fé in ti la pub pou moin, alor. Voilà, voilà, l'association s'appelle Éruption. Éruption, ouais. Comme le volcan. Éruption, tout à fait. Éruption. Ouais, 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 ouais. Hein, é Julia, pétèt, i koné osi l'asosiasion ? Si, èl... Oui, je connais un petit peu, oui. Oui, donc Julia aussi fait partie de l'association. Oui. Donc on peut aussi te retrouver dans cette association. Exactement. D'accord. Èl sé la sékrétèr de l'asosiasion. Ben voilà, exactement. Mé té koné, mé té koné. Ouais, ouais, ouais. En tout cas, des gros projets pour l'année prochaine. Nous, malheureusement, nous devons finir l'émission là, mais nou va finir sur une bonne note positive et sur une jolie note. Avec un clip. Oui. Hein, et le clip s'appelle, Ensemble, Julia, une petite remémoration de pensée. Le clip, le clip, le clip, le clip. Ah, le clip, c'est Nou Rèv Anou. Nou Rèv Anou. Donc, alors, on termine en beauté avec ce clip que Julia et Dany nous proposent, Nou Rèv Anou. Ouais, mé in klip, ou koné té fé par ki, ou ? Moin, mi koné pa, moin. Sanji, non ? Non, non, sé avèk la mizik. Multiprod. Multiprod. Comment ? Multiprod. Multiprod 974. 974. D'accord. Voilà, qui a fait ce clip-là. Voilà. Ouais. Hein, d'accord, le clip est en rotation chez nous, chez Kanal Austral. Oui, tout à fait. D'ailleurs, hein, nous aurons l'occasion de le voir tout le long de la semaine. Mais en tout cas, nous, ça fait à nous le plaisir de quitter à nous avec ce clip-là. Tout à fait. Hein, Julie, un petit mot peut-être. Un petit mot ? Pour finir, oui. Ben, ah, gard banna, banna afèr, nou la pou di azot la, la. Bon, ben, à tous mes amis réunionnais, mi fé azot in gro bizou. É mi remèrsi azot, ben, toujours de suivre anou sur Kanal Austral, sur YouTube et bien sûr les autres réseaux sociaux. É ben, mi èspèr ke nou va kontinié konmsa ansanm. Nou ariv a in fin d'ané, donk mé vé, mi va pa souèt azot tout de suite. Mé an tou ka, mi souèt azot déza plein de bonnes choses et plein de belles choses pour cette fin d'année et pour l'année à venir. De toute façon, nou nora l'occasion de retrouv anou, ça c'est sûr et certain. Donk, ben, mi fé azot in gro bizou. É ben, kontinié suiv anou. É pi, ben, gro bizou azot tout. Mi èm azot. Et un petit coucou à monsieur le maire Joé Bédier qui est à côté de nous, à côté, bien sûr, et qui suit anou depuis toute l'après-midi, qui est là. Mi salu osi, ben, monsieur Joé Bédier et puis sa femme, hein. Donc c'est un plaisir vraiment d'avoir rencontré azot, une belle rencontre comme nou di. Voilà. É nou èspèr ke, ben, voilà, les choses i va avansé osi pour notre ville et même, ben, pour tous les maires de La Réunion aussi. Voilà. Ben, et avant qu'on finisse, salutations et voilà. Il y avait Julia aussi qui avait un petit mot peut-être pour dire à nous, un petit mot. Julia, la caméra qui est de l'autre côté là. Alors, je voulais remercier Jean-Claude et Julie Oui, Julia, merci. de votre invitation sur le plateau. Et aussi faire un petit coucou à toute la famille, mes frères, mes sœurs, ma mère et ainsi tous les amis qui me reconnaîtront. Voilà. Voilà. Ah, ok, ok. Dany, koman i lé ? Nou retrouv nou la proshèn foi, mé nou na in ti mo toujour pou dir a la fin, ouais. Si, ben, in ti remèrsiman osi pou zot, alor. Voilà, voilà. Ben, moin, mi fé in ti remèrsiman pou mon kouzin, ki la donn amoin in koudmin sur le morso Nou rèv anou. Tout la fami ki la été dan le klip, la donn amoin in ti koudmin pou le klip. É mi remèrsi azot osi, mésyé Jean-Claude é Julie, pou invit anou se soir o Kanal Austral. Voilà. É ma fine di ali, arèt apèl amoin mésyé Jean-Claude, li kontinié, hein. Ouais, inkièt pa. Voilà. Non, mais il y a pas de souci. C'est, voilà, comme tu veux. D'accord, Daniel. Mi remèrsi tout le moun é mi pans lané proshèn nou revni alor. Lé bon, dakor, dakor, dakor. Sa fé 10 an k'ou lé la tout le tan, hein. Donk, kisa i koné, lané proshèn ankor, nou sra la, ou sra la avèk dot morso. Pourquoi pas, hein ? Dakor, alor, an tou ka, mèrsi bokou, Julie. Nou retrouv la proshèn foi. Ben, bien sûr. Donc, mi fé osi in gro bizou à tous les artistes de La Réunion, bien entendu. Gros bisous à toute La Réunion, nou yèm azot é à bientôt. Lé bon. Bon, mi lès pou le mot de la fin kan mèm. Voilà, et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou sur Kanal Austral, bien entendu. Avec plaisir. Allez, à la semaine prochaine. Koné pa koman fo dir aou, tèlman moin lé timid. Vé sort avèk ou, Kafrine, mon chéri dou. Koné pa koman fo dir aou, tèlman moin lé timid. Vé sort avèk ou, Kafrine, mon chéri dou. Koné pa koman fo dir aou, tèlman ou lé zoli. Ton sourir, i fé plane amoin. Koné pa koman fo dir aou, tèlman ou lé zoli. Ton sourir, i anmèn amoin loin. Wi, nou rèv anou la nui, konmsi ou lé loin de moin. Wi, nou rèv anou la nui, konmsi ou lé akoté de moin. Wi, nou rèv anou la nui, konmsi ou lé loin de moin. Wi, nou rèv anou la nui, konmsi ou lé akoté de moin. É moin osi, lès amoin dir aou, tèlman ou lé bo, kaf sharman adoré. Moin lé tris. la nuit, konmsi ou lé a koté moin. Doudou, chéri, mi èm aou. Chéri,